mingh hlauv San Fran nyei, ciex daaih ciangv yie mbuo mingh nzuonx Janx-Taiv deic-bung oc. Ih hnoi naaiv เดือน 3 วันที่ 30, yie mbuo cuotv jauv yiem Sacramento daaih taux naaiv aqv. Cingx wuov ndiev jiez gorn maiv jangx ziux. Yaac San Fran jouh saah. Oh, Mom. I have one of those cameras. You should have told me. I would have given it to you. You have one? Yeah. Okay. Next time. I should have given it to you. 'Cause you can take that to water and everything. Bungx jauv ziux naaiv mbuo. Yeah, you guys can get a ticket in the mail. Huh? No, you get, so they're gonna, that's why I said Fast Track invoice. They just take a picture and then you're gonna get it in the mail if you pay it online. Oh. Okay. Okay. Any land? Yeah, any land. $7. $7. Go ahead, take a picture. Everybody cheese! They only take your license plate. Yeah. Oh, I saw it. Fixing my bug eyes. Deix meih tengx mbuo zoux daaih oc, man. I give you $7. It's okay, $7. No, I give you $8, $1 tip. Ui, meih mv maaih jauv jomc. Oh my God. I don't know what happened 'cause I was looking down and she was, I was like, say something, just say. Mangc jienv deix jauv jomc, i dauh nyei gapv doic. Oh, okay. And it was an Amazon truck. Oh. No warning, just. How come you don't have signal from me? San Francisco. Like this. What? The water. San Francisco 1 เดือน 1 เดือน I see you next month, San Francisco. Ziux diqv dien, dorngx ziux dien. Dangh taux haav airport. I'll go to Thailand for free. I'll go on one of those. Yeah, right, yeah. Guys, you gonna be hungry. I'll see you guys in 2 months. You're gonna be hungry in there. Well, you gotta find one that has food in it. Jiex jouh, jiex San Fran nyei jouh hnangv naaiv. Ziux dangh maengc dorngx jouh gaax. You're gonna be stop every station. You're watching. Watching. No, this is the new episode that I watched yesterday. That's what me and Jackie were talking about. Jackie asked me if I watched it. I said no. He said he watched both of them yesterday. I forgot. 'Cause we were watching One Piece when we got home, and then I fell asleep, so I didn't. Yeah, why? The twins, they're hecka old now. They were like, they were 2, they were 2 when I was like, I think they're a little older now. I think they're like, they're a little older than Cody. They're the same age as Cody, I can't remember. Yeah, 'cause nope, y'all mingh wuov jiex, nope, y'all mingh wuov jiex Georgia. Dude, look at those, Marcus, look at those cargo ships. Holy. interest. There was a Chinatown. Yeah? Huh? There was Chinatown with it? You know? Chinatown. I have no idea. What? I thought you know everywhere here. No. Not really? I think that was Chinatown. Oh, wait, no. It's up, no, Chinatown, not there. The other side. Imagine. Yeah, imagine trying to escape jail from there for real. There used to be a jail. San Francisco nzueic gau, njoux gau gau. Nzung mangc gaax jauv oc, naaiv hnangv jangx nor. Mangc gaax San Fran nyei biauv se, naaiv hlang naaiv nor maaih doic yiem naaiv. Aengx nitv jienv koiv-hlen. Mangc gaax ndau aqv. I don't know, I can't tell if they're moving or not. Oh, yeah, I do see the anchor, yeah. I think so, they're waiting for these boards to open up. Hlang. What, you gotta go 101? One, two, three, four cargo ships. Juiz oc, San Fran, maiv yiem wuov naaiv. Dorngx mangc benx yiem. Naaiv ninh mbuo zoux saeng-eix nyei dorngx naaiv mbuo. Mienh yiem naaiv maiv nangc benx yiem, maiv nangc kuh yiem naaiv. Haaix mingh hnangv naaiv, ninh gorngv jiex mingh liuz aqv. Yie mbuo taux naaiv airport da'louh mangc gaax, janx camv deix, busy deix. Lorz zungv duqv dorngx dingc cin ni norm cuotv ni. That's what I'm saying, you probably gotta go around one more time. That's what we usually have to do. Are you coming out or what? Is it both? Think so. I don't know. We go around? Yeah, I guess it's both around. Yeah, I know. Oh, no, he's still putting in his GPS. But dingc ga'naaiv liuz mbuo fongv mi'aqv lorqc. Nor, maiv haih. Yaac dingc ndie duqv. Ooh, these two cars fighting for it, huh? Fighting in there. Maiv dongh dingh. Yeah, we're gonna probably have to make a circle again and come back. All right. Maiv dongh dingh ciouv, mbuo zuqc aengx mingh nzunc norm naaiv haaix dingh. Oh, right here, this Prius. Nzie mingh bieqc, hnangv jiex ndaangc mingh bieqc. Okay. Dingc diuh. Yeah, and then you just gotta back up a little. Huaav janx nor. Why you coming here? I'm backing up. Maux nqa'haav. Ninh nyei ziux jienv daaih mv jangx. Okay. Yeah. Ok, ih hnoi yie mbuo nzuonx jiex Taiv deic-bung nor, yie mbuo yiem naaiv San Francisco nyei International Airport daaih, yie mbuo check in. Liuz dangh yie mbuo bieqc cingx daaih yietc norm ziangh hoc nyei dorngx. Nzuonx hnoi jiex Taiv deic-bung yaac longc 12 nor, 13 nor ziangh hoc yiem gu'nyuoz cingx daaih naaiv. Daaih yie mbuo yiem naaiv Japan Airlines oc. Japan Airlines. ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่สนามบินซานฟรานซิสโกนะครับ ก็จะไปเที่ยวเมืองไทย ระยะเวลาเดินทางก็ประมาณ 17 ชั่วโมงนะ 17 ชั่วโมงถึงเมืองไทย ก็จากนี้ไปโตเกียว ญี่ปุ่นก็ 13 ชั่วโมง เดี๋ยวพวกเราจะออกเดินทางในเที่ยง บ่ายโมง บ่ายโมง 30 นะครับ เครื่องออก เดี๋ยวเจอกันที่เมืองไทยนะครับ มาทางนี้ ทางนั้นฝากข้าว ทางเข้าเหรอ Mbuo yienh jauv bieqc huaav nqeqv loh ih zanc. Security gate. Japan Airlines ninh gorngv nqipv haaix nyungc nor? Aa, nqipv haaix nyungc? A5. A5. Naaiv San Francisco nyei International Airport oc. Mbuo naaiv International Airport A5. Ok. Mingh nqipv A5 wuov oc. Naaiv mbuo A naaiv yie gunv. Gate A. Faix ni, gate A aqv. Hello. Ok. A. That's G. A5 over here. Deix dorngc jauv lorz mv buatc jauv mingh naaiv. I dauh gaax mingh bung. Sorry. Too late. It's okay as long as I say sorry. Gate A wuov. Naaiv zuov qiex ndaix naaiv. Zueiz jienv ndau, ih, nyungc nyopv zuov qiex ndaix. I call you guys again when I get to Thailand. ไม่รู้ ก็เอานี่เธอใส่ อะไรก็ไม่อร่อย ใส่แล้วถึงไม่อร่อยอะ Daaih naaiv zoux yie mbuo taux Japan daaih lauh. Yie naaiv zuov qiex ndaix, naaiv dangh maaih yietc mong lengh deix mbuo ndaix oc. 1 hour. Maaih yietc mong mbuo ndaix, yie naaiv ndaix mingh Taiv deic-bung. Njuov sui naaiv mangc gaax deix daaih gaax kouv daaih. Jangx tiux gaax kouv daaih laaix gorngv zaih, za'heix zaih naaiv qaqv tiux gaax yuoqv. Tiux gaax yuoqv nzengc aqv. Janx nangc camv oc, mbuo naaiv nor mv camv oc. Bieqc huaav. Japan. What was the name of the airport? Narita? Narita? The Narita Airport, Japan. So, here, talk to everybody. พี่ ถ้าผมจะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอนี่ได้ไหมครับเนี่ย โอเค ต้องถามก่อน กลัวผิด เป็นไง ร้อนไหม ไม่ร้อน แค่เย็น หนาวเหมือนบ้านเราใช่ไหม แค่อุ่นๆ โอเค แค่เหงื่อออกเฉยๆ ไม่ร้อนหรอก นี่ก็ วันนี้วันที่ 31 วันที่ 1 แล้วตอนนี้ โอ้ เอ้า เข้าวันที่ 1 แล้วเหรอครับ โอ้ ลืมเลย วันที่ 1 แล้วครับ เมษา กำลังมาถึงดอนเมือง เอ้ย ไม่ใช่ สุวรรณภูมิ รอรถโรงแรมมารับ ยังไม่มาเลย เพราะว่า 5 นาที อ้าว ก็ได้ 30 กว่าปี อเมริกา อลาสก้า รัฐอลาสก้า สหรัฐ สหรัฐอลาสก้า อลาสก้า อเมริกา ทำงานอยู่หรือไง ที่ไปเปิดอะไร อะไรครับ ไปทำงานอยู่เหรอ ไม่ ไปอยู่ถาวรนั่นแหละ ถาวรแล้ว ไม่ยุ่ง จะถ่ายรูป อ้าว ไปเลย มาถึงแล้วครับ ตอนสุวรรณภูมิ สนามบิน กำลังเดินเข้ารถโรงแรม รับไปรถที่โรงแรม ลง งไหมเนี่ยครับ สบาย โอ้ ไม่ได้มั้งครับพี่ ได้ เปิด เฮ้ย เอาลงได้ ต้องปล่อยเก้าอี้ลงไป เดี๋ยวรอให้เขาประกาศ โอ้ เริ่มร้อนแล้วครับ ที่อยู่ข้างในนี่รู้สึกว่าเย็นๆ อยู่ ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้ว โอ้โห ดูเหงื่อแตกแล้ว อันเล็กจะเอาไปข้างหน้า สองลังนี่ใหญ่กว่านิดนึง โอ้ย โอ้ย ระวัง ระวัง ลองปิดก่อน ลองปิดก่อน มาเอาลักเกจใส่ในรถ Maaih deix nyaanh wuonc bun daaih loh. Liuz ni nongc mienh zaah. พอดีเลยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ กี่คนครับ ก็มีเฉพาะพวกที่สามคน โอเค ครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่ ครับผม เชิญเลยครับ Daaih yie mbuo bieqc naaiv 7-Eleven nor, yiem ndau hotel ga'hlen naaiv 7-Eleven mangc gaax maaih haaix ga'naaiv nyanc nyei fai. Daaih buatc liuz huaav mbuo wuov go nyei oc. Buatc huaav dongh mbuo huaav deix wuom nyei naaiv, mbuo naaic wuom hopv nyei fai? Ouch. ฮะ เอานี่ไหม 20 ไอ้เนี่ย Hello. Buatc zengx. เฮ้ย สบายดี สบายดี ห่างๆ นิด Bieqc mbong aac, naaiv haac. Ga'sie naaiv maaih leiz i kangv ndau kangv aac. Mbuo bieqc kangv. Zengx aac. Dangh naaiv maaih deix faix diuh taux mbuo guaax liuz mbuo zorqv deix ga'naaiv cuotv liuz, deix bung daaih faaux. ฮะ หมดแล้ว อ๋อ zorqv nzengc ga'naaiv โทรศัพท์อะไร อะไร Dingh nyei lorqc. Saang ziangx lungh ndorm, what is that, lungh ndorm hnaangx wuov lungh muonz? Saang ziangx lungh ndorm hnaangx lorqc mangc gaax. Mv gaengh duqv nyanc, mv duqv kuv nyei, mv baac mangc daaih leiz naaiv jaax kuv nyei, dangh duqv mbu'ziex nyungc naaiv. Nyungc naaiv. Buo, biei, biaa. Deix zuqc biaa nyei, hietc nyungc nyei. Buo naaiv mbu'ziex nyungc naaiv, naaiv daaih dongh wuov nyungc nzengc nyei. Yie saauv nyungc haic, yie mv zeiz saauv wuov. Ih hnoi mbuo nyanc hnaangx loh, look, everybody say hi. กินข้าว ไม่ได้ข้าวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็มี ข้าวก็มี ปีกไก่ ไก่ทอด ปีกไก่ทอด ไหน ไง ขอยำหน่อยดิ น่ากินไหมล่ะ อันนี้ป๋าสั่ง อันนี้ป๋าต้องกินอันนี้นะ เออ ปลาหมึกใช่ไหม ไม่รู้ ปลาหมึกอันนู้น ของอ้วนอันนู้น โอเค keix. Yie mbuo nyanc daaih hnangv oc, mienh muoz. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo naaiv hotel. Yie mbuo yiem gau gu'nyuoz horngc kouv haic naaiv, ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh lanc laav naaiv. Mienh zungv gaengh bieqc naaic ปากซอย naaic gu'nyuoz. ไกลไม่ต้องส่อง บอกว่าใกล้ไม่ต้องส่อง แหม O, 7-Eleven dongh. Mangc gaax maaih haaix nyungc. O, laangh naaiv gu'nyuoz. Norm mbu'ziex.